se puede habilitar. Bueno, La pecera será la sala técnica al lado de las consolas. claro, pecera tenemos. Claro. ¿Va a haber pista de karting? Podemos evaluarlo. Está con nosotros. Gisela Giardino, investigadora y bióloga marina. Buen día, señoras y señores. ¿Cómo le va? Muy, pero muy Hola, buenos Giselle. ¿Cómo está usted? días. ¿Bien? Me gusta este nuevo estudio 360. Perfecto. Tenemos que retomar el proyecto de Netflix de la serie de la chica bióloga marina Sí. que se enamora del muchacho. Ajá. Bueno, una historia que puede andar, que puede tener su correlato. Bien. Planea el muchacho, la familia del muchacho tiene mucho poder. Mucho dinero. Sí. Y tiene un oceanario. Y él se pone justo de Pero con la planean bióloga. Liberar sí, todo. hacer un Una liberación masiva. mega proyecto ahí. Y ese está en contra. Claro. Pero bueno, hay un cruce de miradas. El amor rompe barreras. Y ya está en contra y que termina siendo parte del oceanario o Hay o amor. lo Hay que abre ver si el amor triunfa o no. Claro. Por Hemos sobrenaturaleza, o ella se transforma en una cínica y dice, más gánale un montón de Habíamos guita con elegido a esto. los actores incluso para el proyecto, ¿no? Los delfines, hay un montón, dice. Al Me dan final. plata para investigación. Bueno. Como Gisela Giardino, Sí. ¿quién? ¿No era Celeste Cid? Era Celeste. Era Celeste Cid. Y él, Celeste Cid. Y él. Gustavo Bermúdez. No, Gustavo Bermúdez. Siempre Ah, Gustavo Osvaldo Bermúdez. Laporte. La Jardín. todo Bermúdez ya puede ser el padre de él. Claro. El malo. Claro, Es el malo. ¿Cómo sería Osvaldo Laporte? suegro que le quiere dar. Necesito salvar Puede a ser. la Aparte Gustavo el Bermúdez suegro- es el inversor. Sí, Claro, que también quiere el amor de. claro. Le quiere Oh. dar dinero para convencerlo. Ah, Ella es medio hipona Sí. y toda esta onda, qué sé yo. Él no, él es de la alta sociedad. Pero hay ahí algo. No, Lamotte no, porque no me gusta cómo actúa. ¿Lamotte? Sí. La moto. Lamotte. Yo le digo Lamotte. Lamotte. Después que venga a decir Kimberly. Perdón. Después que diga Kimberly. No le puedo Lamotte. decir Lamotte. Para mí es Lamotte. No puede ser Lamotte. Lamotte. Acá Lamotte dicen, se queda remersa. al final Gisela como la Sirio, nunca un asalariado. No, bueno, el amor es así, el amor. Celeste Cid. No, el amor es el Chicho Chicho Serna. El Chicho Serna. ¿Podrá ella transformarlo a él? Claro. ¿Logrará ella romper esas barreras? Claro. ¿Lo hará? ¿Lo hará? Que él se apiade de esos animales y los libere. Quizá. Esta semana en No tenemos nombre, ¿o sí? ¿Teníamos nombre? no me acuerdo. No sé. No. Todo esto y mucho más. En la casilla yo te dije. Bueno, buen día, ¿cómo estamos? Muy buenos días. Bueno, hoy me hicieron madrugar, vieron que llegué antes. Sí, temprano. Bueno, ¿por qué? Porque estamos en la Semana de la Ciencia, así que voy a aprovechar e invitar a todos los que nos están escuchando y sobre todo aquellos que hoy no tengan los niños en el colegio por el paro, que vengan a la Plaza del Agua, que vamos a estar con un montón de talleres. Sí. Obviamente nosotros con mamíferos marinos hasta tenemos una rueda de trivia Excelente. de preguntas, cráneos, Bueno, va a haber peces. Anita todo. y yo somos del mundo, estudiamos ciencias de la comunicación. Me encanta, están invitados. ¿Somos científicos también? Y bueno, podemos hacer cosas. No me gusta en que no lo conjunto, digas es el convencida. Muy bien. Soy licenciada, perdón. Sí. No, perfecto. Dice, perfecto. silenciada. ¿Va? Sigamos el método Silenciada. científico y hagamos alguna investigación. Muy Claro bien. que sí, ¿Método ¿cómo qué? que no? ¿Cómo se comunican los Tiene método delfines, por científico. ejemplo? Por supuesto. Bueno, vos estudiás comunicación. Sí, de hecho, trabajo en colaboración ahora con gente de lingüística, de humanidades Sí. también para hacer ¿En serio? proyectos. Sí, tenemos un proyecto que vamos a analizar las voces de los lobos marinos con Sí. el programa que se analizan las ¿Cómo voces es la voz humanas. del Ah, sí. lobo marino? Mira. ¿Hay Bueno, voz de lobo marino? Hay voz de lobo marino, sí, y dentro, bueno, ahí hay otro proyecto que el año pasado les conté algo con un músico que va a estar en la exposición justamente ahora también por la Semana de la Ciencia en la UTN, donde van a encontrarse sonidos de los lobos marinos ahí en la puerta de la UTN y distintos cuadros de distintos artistas, porque el proyecto lo que buscaba mostrar es los otros lobos, no solo el lobo del puerto que vemos siempre, el del puerto y el de la Rambla, ¿no? El lobo gigante, macho, sino que el proyecto buscaba visibilizar los otros lobos, los que nadie mira, por así decirlo. Mira, Entonces en el proyecto lobo no recolectaron- hegemónico. Exacto, los A ver, otros. escucha. ¿Sabías que los lobos marinos ladran? Ah, mira cómo Si hablan. quieres conocer su sonido, es algo Mejor así. que este. A ver. ¿Se le puede decir ladrido? Exacto, sí, son barcos. ¿Sabías en que los inglés lobos latido. marinos Él está ladran? pidiendo Si algo, quieres ¿qué está conocer su diciendo ahí? sonido, Hay es cuatro algo tipos. así. No, ¿qué está diciendo el mensaje? No sé, pero Dice tiene el Borja, mensaje abajo para. de los tres palos, Borja. dice.
El macho para ahuyentar a otros machos, Sí. ladra, fuera de acá. Sí. Para traer a la hembra también. ¿Son distintos los venga para ladridos? acá. ¿Es Bueno, más eso, sexual, sensual? eso es lo que queremos Sexo evaluar. Wow. Justamente eso es lo que queremos evaluar. A ver si hay distintas voces y si hay una voz más grave, que sea más. Es sensacional. Que atraiga más a las hembras que otra. Eso todavía no lo sabemos. Qué bárbaro. Lo que sí vimos que es las mismas voces de acá en una colonia no reproductiva, son las mismas voces que tienen en la colonia reproductiva. Entonces que no es que acá están entrenando, hacen las mismas voces. Y lo queremos ver justamente es esto, si hay variaciones individuales Muy bien. entre los lobos marinos. Y cuando Martín, que es el músico que hizo toda esta obra de sonido con los lobos, los otros lobos, Sí. me pasa audios de mamás y crías, porque Ajá. la mamá y la cría tienen lo que se llama un sonido firma, se identifican muy fácilmente. Está el grupo de crías todas juntas, cuando vuelve la mamá de comer, hace un sonido ahí y la mamá enseguida lo reconoce por la voz. Claro, como tu vieja, cuando Un se llamaba. un llamado. Y yo cuando escuché todos esos sonidos le digo, disculpame, a mi oído son todos iguales, tengo una papa dentro del oído. Sí. Hace años que los vengo escuchando y no los escucho nada, porque me parecían todas iguales, así que todo lo que es interdisciplinario me parecía fascinante por poder Espectacular. usar estas cosas. ¿Sabes qué me pasa, Gise? No puedo no pensar en el capítulo de los simuladores en el que quieren Las ballenas. interpretar el sonido de las ballenas y que hable y que se le entiende. Sí, bueno, es un Hay desafío, es un desafío tremendo. Está buenísimo lo que van a entender hacer. qué es lo que pasa con los animales. Y es un desafío a nivel mundial, ¿no? Todo el mundo está tratando de comprender el lenguaje. Muy bien. Y hablando de desafíos mundiales, en realidad yo les traía otro tema que está, que seguramente lo vieron en los medios. ¿Escucharon lo de la clonación? Tremendo. Sí, estuve de- escuchando lo de los Sí, sí, lobos. sí, sí, sí. En realidad, dicen ellos, desextinguir. Medio una venta de humo también, ¿no? Exacto. Poquito. Bueno, entonces es un tema bastante polémico. Obviamente, ¿se acuerdan de la oveja Dolly, que fue la Claro. primera, digamos, animal doméstico? Sí, pero eso fue una clonación. Clonado. Claro, el de ahora también es una clonación. Lo que pasa que no es una fotocopia idéntica, porque no le quitaron el ADN al óvulo. Vamos a rebobinar un poquito. ¿Qué sería la clonación? La clonación es, a partir de un material genético, tener como una fotocopia idéntica. Claro, hicieron una segunda oveja Dolly. Claro, en realidad ahora lo que hicieron es, a partir de El material genético. del material genético que estaba fosilizado, Reconstruyeron que el estaba- ADN de 10.000 años. agarraron lo pudieron extraer ese ADN Claro. y se lo inocularon a un ovocito sí. de una especie de lobo gris. Entonces, al no quitarle el ADN, lo que hay que hacer para tener un clon idéntico, Y subrogaron el vientre de una perra. exactamente. Entonces, lo que hay es un híbrido. Y ahora viene toda la discusión. Obviamente las técnicas evolucionaron. Nuestro país clona hace Están muchos años. trabajando también con el mamut. Exacto. Y ya hicieron ratones peludos. Ese es el proyecto, digamos, megaproyecto en el cual se invierte un montón Sí. de dinero. Sí, si necesitan una madre, la tenemos a Analía Elefante. Y que- Que comparte el código con el mamut. Perfecto. Soy la Maru Botana de la familia. Me digamos. encanta. Me La encanta. Maru ¿Y elefante marino o terrestre? ¿Qué Claro. sería ahí? Bueno, ahí tenemos que ver. No, no soy tan pretenciosa, ¿no? Tenemos que ver, pero... sí, el que elige ya El que elige sabemos. no traiciona. Acá se trabaja mucho en genética animal con el campo, Exactamente, mucho sí. de avanzada. Exactamente. Argentina hace muchos años que trabaja con Sí. animales domésticos, sobre todo en los caballos, para caballos de polo, lo que tiene que ver con las vacas, para hacer vacas de leche, también en cabras, también en chanchos, para hacer los chanchos que son buenos reproductores. Sí, se O sea, trabaja mucho en chanchos también para generar corazones que sean compatibles con humanos. Exactamente, o sea que hay muchas cosas de la clonación que están buenísimas. Y en el caso de la fauna silvestre, el otro día hablaba con un amigo que es veterinario y se está especializando en el tema, y dice una palabra que me gustó, que dice es una esperanza. Porque, por ejemplo, en especies como la vaquita es un cetáceo, es un odontoceto, o sea, de la familia de los delfines, una marsopa, que quedan 10, o sea, ¿En serio? nada, a nivel mundial se está por extinguir. Entonces, 10 a nivel mundial. sí, Y no hacen, porque es muy endémica. ¿No hacen o sea, el amor? no se encuentra. Entonces Claro. hay ruido en el No. medio y a veces mucho ruido. Hay mucho ruido. pesado. Cuando no te encontrás con tu marido, porque Le pasa no al lo pasa, hay humano. mucho ruido. Sí, gordo. sí. Claro. Exactamente, como bueno, las ballenas también Claro. no se encuentran, hay mucho ruido, contaminación Y no las podemos sonora. juntar, me da pena. Bueno, no, la ciencia hace un montón que está tratando de hacer un montón de cosas, y una de las cosas que se está estudiando justamente es poder
clonar para tener más animales. En ese Vaquita caso, se llama. Sí, Vaquita, la vaquita. es de la familia de las marsopas, ¿no? Ajá. Es una marsopa que produce también, al igual que la franciscana, sonidos de muy alta frecuencia. Las orcas se la comen también. Entonces, Ahora, no es ir tampoco también con el destino natural, digamos, porque muchas especies se extinguieron. Algún Por día eso. extinguiremos nosotros también y vendrá otra cosa. Ay, no lo digas, esa que es me pone la triste. hermosa discusión ética que hay. Claro. Por un lado es ¿No estás intervenir- forzando algo? Por un lado es intervenir en esta especie que el humano está causando por problemas antrópicos, que está llevando a la extinción a la especie, ya sea por sobrepesca, por contaminación sonora, y tratar de hacer algo. Otra muy distinta, resucitar al lobo gris, el lobo que inspiró a los de Juego de Tronos, ¿vieron ese? el lobo huargo, El era. lobo terrible. Que fue extinto por las glaciaciones. Claro. Porque imagínense que esos 3 cachorros que nacieron ahora van a tener que estar en un ambiente controlado, no pueden ser liberados al ambiente natural, porque el ambiente Claro. tampoco es el mismo y se van a convertir en especies invasoras. Pasa con especies invasoras que vienen de otro lado, que colonizan un ambiente que no es el de ellos y hacen estragos, Claro. hacen desastre. En su momento, los balanus, que son los dientes de perro que están en la costa, que son crustáceos, eran especies invasoras que vinieron en el agua de lastre de los barcos, eran especies que no eran de acá. Claro. Cuando llegaron acá empezaron a desplazar al mejillín, por ejemplo, Claro. en la línea de costa. Exacto, pobre mejillín. ¿Y dónde está el mejillín? No, el mejillín ahora se corrió de banda, Sí, está un ¿viste? poco más abajo. Pero pasó con la ostra chilena también, que empezó a hacer un desastre porque era un predador que en el ambiente no Claro. estaba. Entonces, volver a traer a la vida especies que ya se extinguieron por causas naturales hace un montón Estamos de a tiempo. nada de los dinosaurios. Imagínense, ¿En qué traer termina? un dinosaurio acá, Un parque viene de el dinosaurios. Velociraptor corriendo gente. Claro. o Y sea. sí. Y no nos olvidemos de todo el dinero que conlleva esta inversión. Bueno, claro. Entonces, por ahí estaría bueno decir, bueno, ese dinero se puede invertir en salvar estas especies que todavía no se extinguieron. Estamos a tiempo de hacer algo por ellas. Qué mejor que tratar de destinar el dinero en esos lugares. Muy bien. Así que bueno, se arma un hermoso debate, pero bueno, quiero que sepan que Argentina viene haciendo la clonación de animales silvestres, de animales silvestres Sí, todavía sí, no, pero sí domésticos. animales domésticos, de animales silvestres. De producción. Sí. Lo que pasa que hay clonación a veces de animales silvestres y ¿qué hacen? Los dejan congelados a lo Walt Disney, ¿no? Los dejan Claro. a los embriones, Sí. porque como todavía éticamente hay muchas cosas que no se pueden hacer, están ahí como latentes. Avanzamos y resolvemos después. Exacto, lo dejamos hasta ahí como para demostrar el hombre puede, lo hacemos, pero lo dejamos en la heladera un rato, Claro. Claro. esperando nuevo aviso. Pero Muy bueno, bien. abre un Bueno, tema impresionante. interesante Sí, la verdad que está buenísimo. para discutir la ciencia, para que nos pongamos a pensar y debatir también en estos temas que uno Total. dice, uy, qué bueno sería clonar a los dinosaurios, pero bueno, hay que pensar un poco qué pasa si de Sí, verdad claro, bueno, sí. vuelven los dinosaurios. Y sí. Así que los invito a discutir estos temas y más en la Semana de la Ciencia. Va a haber charlas, va a haber debates y vamos a estar hoy en la Plaza del Agua. Plaza del Agua, ese es el lugar. ¿De qué hora a qué hora? Ahí vamos a estar. Empieza al mediodía de las 12 a las 17, ya ahora a las 10 vamos a armar todo para que ustedes se encuentren con todo el material. Y bueno, los esperamos para contarles esto y muchas cosas Me más. encanta, Muy bien. sos una Muy bien. genia. Muchas gracias. De científico a científico, te lo digo. Feliz semana. Muchas gracias. 9:48. 9 no, 8:48. Ya venimos. Aguanta. Seguí con